자 이제 o늘 딜라이트 파리 인 마닐라 공연을 여러분과 함께 하게 될 텐데요. So ngayon, meron po tayong Delight Party in Manila ngayon. 네, 잠시 후에 정말 신나는 본 공연으로 만나보도록 하고요. Mamaya makita po tayo ulit para sa mas masayang performance at event. 일단 사운드 체크를 좀 하고 여러분과 잠시 후에 또 다시 만나도록 하겠습니다. Pero ngayon naman, magsa-sound check muna tayo at we will see in a little bit after the sound check, alright? 좋습니다. 그러면은 저희가 노래 한 곡을 불러드리도록 하겠습니다. 뭐 듣고 싶으세요, 여러분? What do you wanna listen to? 네? 그거. That one. 오케이. 여러분이 지금 듣고 싶어 하시는 곡을 한번 같이 부르도록 하겠습니다. Okay, that song that you want to listen to right now, we will sing it right, okay? 준비됐어요? Are you ready? Hey! So let's sing! 너무 내게 눈이 부셔 점점 짜릿짜릿해 짜릿해도 별이별이해 시간이 갈수록 난 달려 돌아가 방향으로 적극적한 거리 서로 묻다 우리 난 네가 좋다고 해 그 어디든 갈 수 있어 내 맘을 전부 설명할 수조차 없어 You guys are really good at singing. 오늘
밥을 맛있는 걸 드셨나봐요, 여러분. I think you guys ate something delicious today. 힘이 넘치시는 것 You 같은데. are so energetic. 벌써부터 본 공연이 기대가 됩니다. Already, I can already look forward to our main performances. 사실 저희는 이제 오늘 새벽에 한국에서 출발을 해서 오늘 도착을 좀 전에 도착을 했잖아요. Actually, we left Korea early morning and we just arrived in the Philippines just a while ago. 네, 그래서 아까 사실 조금 호텔 도착했을 때 조금 피곤했는데 지금 여러분을 만나고 나니까 굉장히 힘이 나는 것 같습니다. When I arrived in the hotel, I was a little bit tired, but as soon as I met you guys,